Setiap pulang kerja selalu hujan dan paling enak jajan roti bakar. Tiap kali lewat selalu rame. Penasaran sama rasanya, Mas Bro langsung melipir. Dan iya emang gak salah, aromanya wangi banget. Rotinya juga bisa request mau dibakar atau juga bisa dikukus. Varian menunya juga banyak dan harganya mulai dari 12 ribuan. Nama roti bakarnya roti bakar dan roti kukus AA Davin. Di sini Mas Bro pesen yang rasa coklat dan rasa tiramisu. Menurut Mas Bro untuk topping coklatnya pas, dicampur dengan susu kental manis, rasanya balance sehingga sangat nyaman sekali di mulut. Yang kedua Mas Bro nyobain rasa tiramisu. Bener-bener Masya Allah jos. Untuk varian ini cukup dibanderol dengan harga 14 ribuan aja. Kalian bisa cobain dan untuk lokasinya ada di Wiguna.